Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем ҫак кунсенче татах та пулӗҫ. Уяв программипе тӗплӗнрех паллаштарар сире. Паян 19 сехет те 30 минутра Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче «Астӑвӑм ҫурти» акци иртет. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ салтаксене асра тытнине палӑртса кашниех хӑй ҫуртине ҫутма пултарать кунта. Ыранхи мероприятисем вара ирхине 10 сехетре Мухтав монуменчӗ умне чечексем хунинчен пуҫланӗ. Унта правительство членӗсем, хула ертӳҫисем хутшӑнӗҫ. 12 сехетре Хӗрлӗ лапамра пурте кӗтекен парад иртӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Каҫхине 8 сехетре тепӗр хутчен курма май пулӗ. Йӑлана кӗнӗ салтак пӑтти, ташӑ лапамӗ, истори инсталляцийӗ те вырӑн тупӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи кӗвӗсемпе, ҫӗнтерӳ юррисемпе ташлама, салтаксен пурнӑҫӗнчи самантсене сӑнама пултаратӑр. 17 сехетрен кунта концерт программи пуҫланать. 22 сехетре вара Шупашкар ҫийӗн Ҫӗнтерӳ фейерверкӗ ялкӑшӗ. Майӑн 10-мӗшӗнче хулари тӗп урамсем тӑрӑх Аслӑ Ҫӗнтерӳ авточупу иртӗ.